ingaba ikhuselekile kangakanani abantu kumele babe concerned ithini into lento yokuba i-vaccine ingandenza ubungozi na okuba sinexhala ukuba ine-safety yayo ibaleke kakhulu loo nto leyo and yinto efuneka siyazi uba siqinisekile ngayo. Okokuqala lento kuthiwa zii-clinical trials zezandawo ke zenziweyo apho kuthathwa abantu over 33,000 up to 100,000 befunwa beboniswa bebona ukuba ingaba nxa behlatyiwe lento yintoni ingozi yenze kuyo. So i-safety ke ayikho i-vaccine eyaze ivunyelwe uba mayisetyenziswe ingayipasanga loo nto ye-safety. So all our vaccines are safe, including the AstraZeneca vaccine is safe, the Johnson & Johnson is safe. Every vaccine that is being registered, it cannot be registered unless it's safe. Sazinjani uba is safe? Into eyenza ukuba siyazi uba is-safe izathi ukuthi i-virus ayiyonto iphilayo, yinto enento ezithile efuneka ukuba izisebenziswe ukwenzela uba iphile. Okokuqala nxa ubulala ivirus uqala ke ngoku ususe zonke izinto eyakwenza ivirus ukuba mayiqhubekeke izenza apha emntwini apho ikhoza ingozi khona. So zonke ezo zinto ke kwi-vaccine development ziyasuswa kwi-virus. So kwi-virus iyaconsidereshwa ziqale phaya elaboratory ziye zizilwanyaneni ziye kubantu abafew ziye kubantu abaninzi ziye kwisiphangalala sabantu ujongwe ezo. I-vaccine esinazo ngoku zenziwe into yokuba singathi sisebenzise uba ngaba ziyakwazi uba zibe safe kuthi at the same time zilwe nale virus silwa nayo. So le vaccine sinayo i-safe iyakwazi uba sisetyenziswe iyasetyenziswa kumanye amazwe apho ifumaniswa khona isebenza bhetere kunalapha kuthi. Uba siyakhumbula AstraZeneca ayiyo yalapha kuphela, eMelika iyasetyenziswa, eBritane iyasebenzisa, EU iyasetyenziswa. Ingxaki yabo why bengayenzi le discussion is because i-effective phaa kubo ikhusela ngaphezulu, ayiyo ngxaki ye-safe. So i-safety ayiyo ngxaki kule vaccine sinayo.